Ach Gott, Scheißwecker, und wieder die Nacht rum hier. Ach Gott, allein, ja. Oh, heit for en Dag überhaupt. Oh, ich muss uff de Klo pinkle. Oh, jetzt muss schnell do. Oh. Oh, Herr, wie seh ich aus heit? Oh Gott, allein, das Kinnersee. Und es war Wetter do, sag ich mol. Oh jo, ja, is gar net so schlecht. Ah, das Wetter do die letschte Tage, das war jo grad mol gar nix, gell? Alla hopp, dann geht's mol los. Neistart ins Lewe her. So, Leit, 5 noch 6, do is de Pälzer Rundfunk wieder. Die Sunn scheint un es gibt es super Wetter heit. Es werden erwartet 25 bis 28 Grad. Hinne drauße in de Hinnerpalz halt nit so viel. Ja, Leit, un jetzt geht's los bei so em schöne Dag. Do wolle mer doch mol, oh, was hämmer dann do? Neichte Nachrichte. Ganz kurz nochmol zusammegefasst. In Landach werd die Reichsstroß noch immer gemacht. Das werd noch mindestens 3 Monat in Anspruch nemme, hot jetzt die Stadt gesagt. Also, Leit, das heißt Stau, Stau, Quechemer Brick, Horstbrick, alles dicht. Also, wenn's geht, außerum fahre un nit gleich mitte durch die Stadt. Dann Kneringe. Jesses, was seh ich dann do? Do hot ener en Perschingbeem leer geputzt. Ach Gott, Leit, sag mol, missen die dann alles grad mache? Das is doch unverschämt. So, dann noch was. Unser Landrätin vom Kreis Südliche Weinstraße, die kummt heit zum Besuch beim Hienerzichterverein in Oberderbach. Do werd's Goldene Huhn heit prämiert. Das Goldene Huhn, ihr kennt's eich nit vorstelle, an eme Dag 35 Eier gelecht. Ich kann eich nur sage, das gibt Omelett, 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 Omelett oder uff Pälzisch Pannekuche, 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 Pannekuche. Afange dut's 20 Uhr. Es spielt die Gockelrennsch-Band. Un Esse kenne mitbringe, ihr wissen jo, mit dem Pannekuche, Pannekuche, Pannekuche oder halt Rührei. Also, gute Appetit un kumm gut in de Dag nei. Un nit vergesse, Pälzer Nachrichte alle halwe Stunn uff 102,55. Vum Siede vun de Palz bis hinne naus, bis nuff in de Norde oder halt aa noch bis niwwer zu de Gelfiesler.